Күлэн оонньоон айдарсан, сэмэлээн хайҕаан, күүстээх дьаныар үөрэхтиин, күрэхтэспит күннэрбит. Умнуллубат онус кылаас, таптыыр нарын эдэр саас. Умнуллубат онус кылаас, таптыыр нарын эдэр саас. Дьоһун маны майгылаах, дьоҥҥо мэлдьи туһалаах, үлэ киһитэ буоларга баҕарарым туохтан да. Умнуллубат онус кылаас, таптыыр нарын эдэр саас. Умнуллубат онус кылаас, таптыыр нарын эдэр саас. Күн аттабыт оскуолам, ыйан биэрбит суолун тутан, кэллим манна сопхуоспар, доҕоттордуун айа тутан, умнуллубат онус кылаас, таптыыр нарын эдэр саас. Умнуллубат онус кылаас, таптыыр нарын эдэр саас. Умнуллубат онус кылаас, таптыыр нарын эдэр Түөрт, түөрт физруктар бар эдэрдэр. Биир физрук ким Иван Савич Анисимов киэнэ били Маня. Ага, ага, Уонна ол Библиотека 5 аман Учительская. Учительская. Кабинет А так, кабинет Оҕолор бу эмиэ хайыннар туохха центр Тускан киирбит оҕолор үчүгэй баҕайы баазан Ол ол кэннэ билигин кэлбитэ Лаһаров Джури Атанаев Били ол эрэ предмет туттаман үтүөллэр Анатомия человека Эволюция человека, анатомия человека, Все еще впереди, так что... Мин кимниин билбэтэрэ буолбарахтыга. Ахсыс кылаастары бурайдым. Уонна тылданан тураммын. Первойтан ахсыс Первойтан ахсыс Здравствуйте. Здравствуйте. Васильева Александра Федоровна день. Мин манна бииргэ төрөөбүт эдьиийдэрим учууталлаабыттара бу улууска. Мин бэйэм буоллаҕына парым үөрэҕин бүтэртим ортокуну, оҕоно биир эрэ сыл үлэлээбитим. Ол кэнниттэн продавецтаан иһиллээн, отонньур бөҕө олорбутум. Мин маннааҕым олохтоох Мария Соловьева диэн Ефремова. Уонна отон туохха үлэлээбитин хаһаайыстыбатыгар остолобуойунан туохха халбаһынай сыахтаҥа үлэлээбитим уонна пенсия тахсан бараммын олоробун. Биэс оҕом босхону бүтэрбитэ наһаа үчүгэй буолбута. Улуус администрацията үлэлээбитим уонна пенсионный фонд. Буолаана Федор Семен Николаевич үөрэҕим буолан инженер-строитель. Атар тутууну үлэлээбитим уонна Землестройствоҕа билигин пенсияҕа олоробун. Пенсияга бардым. Икки оҕолоохпун, сиэннэрдээхпин. Уонна мин этэбин биир түгэнинэн буолан мин икки икки өрүүлээхпин. Бүгүн оҕолорбун кытта көрүстүм. Уонна буолан бииргэ төрөөбүт убайым Федоров Алексей Николаевич туппут оскуолатыгар кэлэн олоробун. Мин туох диэки турукка дии. Мин Михайлова Платонова Любовь Николаевна диэммин, маннаттан маалыгар тойдохтор кыыстара буолабын. Улахан эдьиийим Маша оҕоло олорор, мин буола иккис кыыс Любабын. Бу школаныттан үчүгэй баалбекер бүтэрбитим, түөркэ биэскэ үөрэнэн диэххэ. Уонна бэйэм педучилище воспитатель киэнэ бүтэрэн, пединститут турун начальник кылааһын бүтэрэн, баран билигин булгунньахтаах Хаҥалас улууһугар Кэрэчээн дьыссаат сэбиэдиссэйинэн бэркэ үлэлээтим. Онтон школаҕа буолан 18 сыл учууталлаабытым Мунньахтаах школатыгар. Онон оттон бу школаҕа үөрэнэн билиини ылбыппынан наһаа диэн киэн туттабын. Тоҕо диэтэххэ, хайдах эрэ киһи школаҕа үөрэммит, үчүгэйдик үөрэммит предметтэргин киһи төһө да өр буолбутун иһин умнубат эбит, онно иһин өйдөөн кэлэр эбит диэн дии санаатым. Мин бэйэм атын бу гынахтаах уолугар кэргэн таххан холботон олорбутум, олоробун. Тутан сүүс албын үс оҕолоохпун, биир кыыс, икки уол, биэс сиэннээхпин. Уолаттар куоракка бааллар, онтон кыыс Канадаҕа олорор. Бу онон оттон бу Малка школатыгар үөрэммиппиттэн киэн туттабын. Биһигини оттон наһаа учууталлар үөрэппиттэр диэн бары астынабыт. Төһө да Хака школатын бүтэрбитим иһин, бэйэм чисто Хаканы бүтэрдэхпит. Честно говоря, мин бэйэм нууччалыы үчүгэйдик өйдөөбөт этим диэбит курдук. Ити кэнники олох улаатан баран олох дьиҥ бэйэм өйбүнэн да перебиэстүү перебиэстүү диэн нууччалыы саҥарарга үчүгэйдик үөрэннэхпит. Вот, онон буоллаҕына оттон национальнай школаны бүтэрбит оҕолор үлэлээн-хамнаан кэлэн уонна төрүт тылбытын билиҥҥээҥи дылы тута сылдьаммыт уонна республика бары араас улуустарыгар үлэлиирбититтэн эһэ оҕолорбут эмиэ оттон дойдубут сайдыытын үлэттэриттэн улахан диэн астынабыт. Билигин сиэннэрбит студеннар мен улахан сиэнэ быйыл Питергэ киирбиттэ, онтон кыччыгыйда конечно, кыра уонна школа оҕолор Онон махтал тапталлаах оскуолабытыгар. Любовь Николаевна хайгыыбын. Буолан Любовь Николаевна Малдьаҕар нэһилиэгэр, Первый Малдьаҕар нэһилиэгэр, Малдьаҕар нэһилиэгэр, Первый Малдьаҕар. Онно была депутаттаабыта хаттасы, онно кэлэрин курдук тугунан үлэлиирди. Заведующий детсадом, аны туран буолара саамай үчүгэйдик үөрэбин диэн детсад туттарар эти. Сыбайата бүтэн, Бугунтаха детсад эрэ буолбут. Оскуола бар, кулууп бар, батта үчүгэй баар. Детсад кииргэ үлэ көтүлүллэр. Оны быйыл быйыл сайын турбута, онон бардан сүүрэн көтөр буолу. Эһи иилэхтэр буолар. Оны кииргээни де биһи кылаастарбын көрүлүн. Бары кэлэн Кэлэн Председатель. Люба барыта. Буруйбут төрөбүт албырдаабыт биһиги бабики. Аһаамы шүйдер бу буолата бу Борис, Лерик, Виталий Виталий Иванович. Бу Христианство хаһаайыстыбалар Лааберке, Андрей Савич, бу киммит Любовь Билягина үлэлии сылдьар, Евгенийдээх Володялаах үлэлии сылдьаллар, маннык үлэлии сылдьар буолар. Кинилэр хаамайыттан сокуоһу эҥин өрө көтөхпүт дьоннор кинилэр буолар. Хара үлэһит дьоннор буолабын. Эн атын улууска Мана биһи атын бу, биһи кэлии дьоммут. Маша булана аан бастаан аас-гаастан туоха баран медицина баран үөрэнэн кэлбитэ. Бурская область. Ити бар, олаа диэн ыраах байырга билиҥҥэ да сахалыы да өйдөөбөккүн. Онну тем более. Аны олаа бииргэ үөрэммит уолбут Гоша Чуева саныыр, мин ийэбин эмтээбитэ диэн эттэ. Гоша Васильевна. Эһиги Ифтурупи биг төрөөбүттэрэ. Да, да, да. Ифтурупи кыыһа Васильева Лемпи оскуолабыт хаамай бастыҥ үөрэнээччитэ. Олимпиадаҕа уһун аайы уон алтайын олимпиадаҕа кыттар, уонча олимпиадаҕа миэстэ эбэһээт миэстэ победитель или призер эбэһээт буолар. Донская Даша диэн. Владимир Ильич. Манна стоматолог гына что-то что-то Наталья, мы тут Кэнниттэн ааны биир олоххо майарын диэн туталлыбыйдаан үөрэбис туһунан биһиги ахтыы кинигэ оҥорон Туохха күндэрэ юбилейгэр оһуохай үчүгэй оҕолорго ортокун туртаттаах. Тоҕус тоҕус Баһылай Кириллев сиэриппитэ да Бу кабинет Баһылай Кириллев саатын түбэ. Общественный корреспондент оттонары. Баһылай Кириллев бериппите. Сурата, сурата. Сурат хайа. Оҕолору санаан ахтан. Бии уотаана тохто бэнкэ. Непростая. Бэйэни тыллаах түрөх тутаннар туохха киирдэ. Первый класска киирэрбитигэр Петров Павел Иванович үөрэппитэ. Ол аана кэргэнигинэн ол аата сэрии бэтэрээнэ. Ол төрдүскэ үөрэппитэ. Ону кини буоллаҕына билэн аттас бу билиитинэн, уонна бэтэннэн киһи саналар. Киһи үчүгэй киһиэхэ уонна дьоҥҥо үчүгэй баҕалаах Ол киһи наһаа эйэҕэс этэ. Арай миэхэ мин биир түбэттэн оҕом бар. Ийэм котокуонна фермаҕа билиттэ. Тулаайахпыт. Биһиги уонна арай уум баайы оннубута. Ийэм котокуонна манныаҕа киирбитэ. Ол атын набыырас били сылнаайылар Арай оннубутун Оны туохну билэбит, туохпутун манны курдаатылар. Онон бар кунустун кутукорай, оттон хаатын кылаахпын хамбарай, хаамаллар наһаа куһаҕан. Ону усталын диэтэ диэтэ. Ыалга да Оны миэнэ туталын оннукума тулеттен тоойуом суура онун наһаа дии атахха үлүнэ мантыыстарабын диэтэ. Оны ийэккэ диэн ийэ учуталын ийэтин туон наһаа устарарын диэтэ. Оны ийэм кото кэтире тоойуом диэн күөл күөл кэтиэтэ Онно били ол хаана этэллэ тиимэтэ Эп көрө тулаайах Ийэтинэн бу ийэм барахсан ферма үлэлээн биэс кыыс иһиннэ үөрэхтээтэ. Республика билэр Анна Федоровна Савинова. Онтум уонна ити Оччо майдаргытта. Биһиги отой майдарбыт. Мин дьонум эме майдарбыт. Ол иһин билэбин. Майдар. Аҕам буоллаҕына омолдоон нэһилиэгэ ааттаабыт. Онтон мин биирдээхпэр бу маалтыга көһөн кэлбиттэрэ. Уонна буоннаттан бэйэм аймахтарым этэммэтэ. Бары биэс быраатта балтылар тутуһа Ийэм котоку икки тыһыынчаҕа тоҕуон үс өлбүтэ. Үчүгэй баайдык көрүллүөххэ бэртэ. Наһаа үтүөрүн ахтайшылаах дьоҥҥо туох баай этэ. Биһигини маннык ииппитэ. Аны ийэм буоллаҕына хара үөрбүт таҥараттан эбит. Дьиктибэт. Ол хаана биһээти истэрбит. Ийэм хахалыы медикти баҕарааччы. Ол биһиэн саарыбытыгар көрүү эппит тыллаах Уонна бэт Былыр түһэр улахан таҥара дьиэтэ баар былыр онно хахалар бары этэрин ийэм хаастыылара үрэхтэн элбэх Элиэнэ наагетен киирэннэр үрэхтэн уонна онну таҥараҕа итэҕэйээччи он биһи маҥнай да тутан идээн баран буоллаҕына оо дьайыы тойон таҥара биир тылбыт эппэ Оны мен урукку талыр баһанаама харытта баарабын наһаа да үчүгэй түгэнтэн кыһыллар уруок кэнниттэн бэйэлэрдиилэри баттан халан хааллара хаалларата Ол биһиги ньаан бараары олдьобут кыһалҕа ото кытыону ким хааллараары Иннокентий Гаврильевич. Аны буоллаана ким Николай Степанов математика тутала. Оруостан иттеттилээхтэр. Оруос кэнниттэн билиэн хаалларын олосон бэрпит. Оннук хааллаллар эбит. Уонна бииргэ төрөөбүт оҕолорбут, бииргэ үөрэммит оҕолорбуттан биһиги биэрбэттэн охтуллар биэс эрэ буолар. Былыр оннук хаалларар Биэре олоххо харыстаабакка далы бу билиҥҥи курдук хайдах да ылбыттаах да Ону олоон иттебилэ образование иттебилэ билигин оннук. Ол даҕаны биэхэ да харгыһа уох. Биэс эрэ буолан бүтэр. Аммосова Гаша, бу Юлия, мин Костюк. Евгений, Евгений уонна Татаров Костюк. Онтон икки киһи туораабыт. Ол ол быыһыгар дьэ туох баар бу бу соҕолоро бары үннэн этэргэ Биэһэн алта, биэһэн түөрт, биэһэн үс, биэһэн икки сыллаах. Хаал хаалан биитэбитэ. Отто баакылааса хайдара бары тутуспутунан элбэх буолан Отой бииргэ отой Биһиги буоллааммыттан буоллаҕына буолар киһиэх баар Уонна үчүгэйэ диэн били ол аҕана социальнай аахтыбыттаах буолбут. Оҕолор бабушкалар буоллаҕа. Онто эбэһээбит дииллэр. Ол диэн наһаа дьылтан астаахтар. диэн ким да хайаҕа сатаан буол. Ол анааты кэмигэр өлбүтэ. Ону там уонна учууталын наһаа бастакы. Эн учуутал нохтоду тараан оттон Отоҕор оҕор дежурнай өттүнэн эмиэ быһыыланан устабыт Ким холобур туохта суттанарбыт математика Арай мандыктына тахсыс кылааска мандыктар бааны мандыктынан кыыс кыыс диир математика бэттэх буолан диир атыҥа үчүгэй ону бары хайдара мандыгы диэн туран кэлэр ого күтүт ол диэн буолар ону оннук буолла деп билин ол курдук ким да такыалана билин бэйэм уу хата уу Оннаар биирдэ мин кыйдаан хаастым араахысталлар. История Мен наһаа история Тылга оҕус Оҕунама тоҕой көннөрүс Ону историк мээнэ киһи буолбат. Ой, хата историк Уонна оскуола кэмбэн турдахсыбытым. Биһиэн биһискэм атахтаах дьон Онон конкурс этэ. Аттан сүбэ туттар туох бар анааттаҕаны туруорбуттара. Иккире хөгөрүм биһиги эдэр үстөллөрүм биһиги Михайловна. Онно таах били күлэ олороччу наада. Онну уонна кылаама олорун аҕайахта болун муннарбыт сүбэ Уонна били хааҕарбыт дьоннор ыараан иһэҕин, ыарыын эттэ. Урукку курдук ылбатах. Онно били биир сылтан даачы уу дьэ көрсүөхпүт кыаҕа буолуо. Онон аха киһитин быһыттан биирдээх олорбут наһаа инникин дьарыктыларбакка Уонна оҕолор барбан устубучча этиим этэ баҕарам ити хаамай кылааннан киһи доруобуйата ити араас ыарыы элбэх элбэх киһи хаамай олоххо күндүтэ доруобуйата уонна киһи үчүгэй өйдөбүлэ дьоҥҥо эргэҕэ оҕоҕо уга хаамай үчүгэй өйдөбүлэ дьоҥҥо сыһыана итини отойук эн дьоҥҥо сыһыанна үчүгэйдик сыһыаннаһаҕас биэрдээхтик оччонон дьонун эппиэттиир эн оҕолоргор эн диэннэргэ оннукча бара турар Просто итиннэ табан курдук биэтиспинэн үөрэ көтөн дальше барыбытыгар баҕарабын. Доруобуйаны. Бу телевизорга көрдүбүт буолуу. Үс күн биһиэхэ Хаҥалас улууһугар төрдүс педагогическай конгресс буолла. Үөрэхтээһин тула. Онно буоллаҕына, ол иннинэ били үс конгресс буоллаҕа дии. Михаил Ефимович Николаев туһунан кини кэлиигэр астана оҥордулар уонна да кини ол Хаҥалас улууһуттан төрүттээх буола Хаҥалас улууһугар кини требованиета үрдүк этэ. Онно буоллаҕына үс конгресс туһунан биһиги үлэлээх хамсаат кэллэхпит. Онно аналлаах бу олох буруону үктэн кинигэ таһаарбыттар. Хаҥалас улууһа. Хаҥаласка образование лучший проект практики. Манна детсадтар бааллар, оскуолалар эмиэ бааллар. Хаамай үчүгэй республикаҕа, союзка анаммыт улахан били проекттара. Ону буолан мин бу школа библиотекатыгар туохтааҕын бэлэхтиэхпин баҕарам. Баҕар Ини туттарыахпын баҕарабын бу Онон эһиги улуустарынан бу тарҕаммат кинигэ буолуохтаах. Улуус үлэлэрэ утут буолуо, онон Николаев үлэһигэр это выставка был. Он бата выставка вот туга фото это туга фото вот туга член журналистов России. Биир касканы кулунна. Bunu da кесеннәхтен биһиги хопа. Ни ни маннаас кулунна. Это. Буба мамеда па баскулу тутки. Алиш Мамед. Якут семя. Ондан була килбит түрктә бир нагрисин китапа Петрович дип. Кылман түрктә мандара. Дигән бир Ну, я министр культуры. Исторический Карл Төрөөбүт оскуолабытыгар ыалдьыттыы олоробут. Уоннаттан биһи бэйэбит. Бу оскуола сайдыытыгар эбии көмө буолуо диэммит бэйэбит харчыннан бэлэхпитин Скромную сумму. История музейга тут. Степан Васильев Подмосковье облаһыттан Марфа Васильевна Соболева диэн кыыһы кэргэн ылар. Степан Васильевич Васильев, это биһиги саха норуота биир туттар киһитэ. Киэн туттар киһитэ. Онно диэн туран биһиги маалыкас күүтү болсу күүтү сыллаахат бит. Оҕолор биһиги биирин сыл буолла. Онно кэлэн музей кэлэн бастыгыбыт. Экспонат элбэх еще баайы көрсөтүлэр. Үөрэ туран бу Степан Михайлов кинигитин биэрэн. Манны кинигэ баарда Кинигэ баар бу. Историческая Аймактара бу кинигэ инекин Васильев бар. Бастакы президент. Бастакы президент бар. Оны ола круг димек кеби такканды. Бес боланна, төрт боланна, Бия курук Степан Васильев курук умнан кайда. Үс киһини ааттыылар. Ойунскай, Мисина Барахов, уонна Максим Аммосов, уонна бу уонна да Татьяна Марина Васильева, уонна була би Васильев кинилэргэ тэбии тэҥҥэ турар. Уонна эмиэ улахан государственный деятель. Онно кэннэ бу хаска дөрүн көрбүттэр. Асан диэн маны түттэр, манны болон Ойунскай Степан Васильевич көмүскээн, кинини буолла туох кэнни тохтолбур республиканы утары республика буоларын утарбыта диэн. Ону буола бу статья буола үчүгэй баайдык быһааран биэрбитин ону биэрэр. Максим Кирович Аммосов эппитин эбэһээт туох темалыата альтернативный улахан вопроска эбэһээт утары баар буолуохтаах позиция курдук ону Степан Васильев итэҕэйбитин кини доклад онтон ыла кинини буолаана республиканы утары дьиин оннук буола уонна республика республика туһугар элбэх үлэлээтэҕэ ону туһунан бу Мин тиийиэҕим дойдубар төрөбүттөрүт Ол онно көрсүөҕүм урукку чугас дьоннорбун Аргыйды хаамыаҕым айылҕам устунан дуоһуйан Долгуйан ылыаҕым аспыты эргитэ санаммын Хас биирдии киһиэхэ бииргэ үөскээбит доҕотторо Туохха да бэриллибэт төрөөбүт сирэ-буора дойдута Хас биирдии киһиэхэ бииргэ үөскээбит доҕотторо Туохха да бэриллибэт төрөөбүт сирэ-буора дойдута Ханна да тиийдэргин сааныгын эн төрөбүт дойдугун Ол онно хаалбыт истиҥтэн истиҥ дьонноргун Оҕо сааһыҥ ааспыт орой мэник күннэргин Сөтүөлээбит көлүйэҥ сүүрбүт-көппүт хонууларгын Хас биирдии киһиэхэ бииргэ үөскээбит доҕотторо Туохха да бэриллибэт төрөөбүт сирэ-буора дойдута Хас биирдии киһиэхэ бииргэ үөскээбит доҕотторо Туохха да бэриллибэт төрөөбүт сирэ-буора дойдута үөскээбит доҕотторо Туохха да бэриллибэт төрөөбүт сирэ-буора дойдута Хас биирдии киһиэхэ бииргэ үөскээбит доҕотторо Туохха да бэриллибэт төрөөбүт сирэ-буора дойдута Туохха да бэриллибэт төрөөбүт сирэ-буора дойдута Туохха да бэриллибэт төрөөбүт сирэ-буора дойдута Хас биирдии киһиэхэ бииргэ үөскээбит доҕотторо Туохха да бэриллибэт төрөөбүт сирэ-буора дойдута Туохха да бэриллибэт төрөөбүт сирэ-буора дойдута.